Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah SWT atas segala nikmat yang Allah SWT telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas satu buah hadis tentang keutamaan daripada bulan Ramadan. Sebelum kita membahas hadis ini, terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal kita. Dari Salman radhiyallahu anhu meriwayatkan, pada hari terakhir bulan Sya'ban, Rasulullah SAW berkhutbah kepada kami, "Wahai manusia, ini telah dekat kepadamu satu bulan yang agung, bulan yang syarat dengan berkah, yang di dalamnya terdapat satu malam yang lebih baik nilainya dari 1000 bulan. Inilah bulan yang Allah tetapkan puasa pada siang harinya sebagai fardu dan solat tarawih pada malam harinya sebagai sunnah. Barang siapa ingin mendekatkan dirinya kepada Allah pada bulan ini dengan suatu amalan sunnat, maka pahalanya seolah-olah ia melakukan amalan fardu pada bulan-bulan yang lain. Dan barang siapa melakukan amalan fardu pada bulan ini, maka ia akan dibalas dengan pahala seolah-olah telah melakukan 70 amalan fardu pada bulan yang lain. Inilah bulan kesabaran, dan ganjaran bagi kesabaran yang sejati adalah surga. Bulan ini juga merupakan bulan simpati terhadap sesama. Pada bulan inilah rezeki orang-orang beriman ditambah. Barang siapa memberi makan untuk berbuka puasa kepada orang yang puasa, maka kepadanya dibalas dengan keampunan terhadap dosa-dosanya dan dibebaskan dari api neraka jahanam. Dan dia juga memperoleh ganjaran yang sama sebagaimana orang yang puasa tadi, tanpa sedikit pun mengurangi pahala orang yang puasa itu." Kami pun berkata, "Ya Rasulullah, tidak semua orang di antara kami mempunyai sesuatu yang dapat diberikan kepada orang yang puasa untuk berbuka." Rasulullah SAW menjawab, "Allah akan mengaruniakan balasan ini kepada seseorang yang memberi buka walaupun hanya dengan sebiji kurma, atau seteguk air, atau seisap susu. Inilah bulan yang pada 10 hari pertamanya Allah menurunkan rahmat, 10 hari pertengahannya Allah memberikan keampunan, dan pada 10 hari terakhir Allah membebaskannya hambanya dari api neraka jahanam. Barang siapa yang meringankan beban hamba sahayanya pada bulan ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuninya dan membebaskannya dari api neraka. Berbanyaklah pada bulan ini 4 perkara. 2 perkara dapat mendatangkan keridaan Allah, dan yang 2 lagi kamu pasti memerlukannya. 2 perkara yang mendatangkan keridaan Allah yaitu, hendaknya kalian membaca kalimat thayyibah dan istighfar sebanyak-banyaknya. Dan yang kedua perkara yang kita pasti memerlukannya, yaitu hendaknya kamu memohon kepadanya untuk masuk surga dan berlindung kepadanya dari api neraka jahanam. Dan barang siapa memberi minum kepada orang yang puasa untuk berbuka, maka Allah akan memberinya minum dari telaga Haud, yang sekali minum saja dia tidak akan merasakan dahaga lagi sehingga dia memasuki surga." Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah dalam sahihnya. Para ahli hadis telah membicarakan sebagian perawi hadis di atas, tetapi hadis yang berkenaan dengan keutamaan amal ini boleh diamalkan dan dipertimbangkan, terutama apabila kandungan hadis tersebut diperkuat oleh riwayat yang lain. Ada beberapa hal yang dapat kita ketahui dari hadis di atas, terutama mengenai besarnya perhatian Nabi sallallahu alaihi wasallam
terhadap hari terakhir bulan Sa'ban, sehingga secara khusus beliau telah menasihati dan memperingatkan manusia agar jangan melalaikan bulan yang berkah ini walaupun hanya sedetik. Setelah memberi nasihat itu juga, setelah menerangkan seluruh keutamaan bulan Ramadan, secara khusus beliau juga telah menunjukkan kepada kita mengenai beberapa hal penting. Pertama, Lailatul Qadar, yang pada hakikatnya adalah satu malam yang sangat penting. Mengenai Lailatul Qadar ini akan diterangkan pada fasal yang lain. Dalam hadis di atas, Nabi SAW menyatakan, pada bulan ini Allah SWT telah menetapkan puasa pada siang harinya sebagai amalan fardu dan menjadikan solat tarawih pada malam harinya sebagai amalan sunat. Dari hadis ini jelaslah bahawa solat tarawih ini diperintahkan langsung oleh Allah SWT. Adapun riwayat-riwayat yang menerangkan bahawa Rasulullah SAW menisbatkan sunat tarawih kepada dirinya, maksudnya adalah sebagai penguat dari perintah Allah tadi. Oleh kerana itulah para imam mazhab sunnah al-wajamaah sepakat bahawa solat tarawih adalah amalan sunnah. Ditulis dalam kitab Burhan bahawa tidak ada seorang pun dari seluruh kaum muslimin yang mengingkari kesepakatan ini kecuali kaum Rawafih atau kaum Syiah. Maulana Shah Abdul Haq Dehlawi dalam kitab Ma Sabata bis Sunnah menulis dari beberapa kitab fikih bahawa jika penduduk suatu kota meninggalkan solat tarawih, maka pemimpin Islam hendaknya memaksa mereka dengan kekuatan agar melaksanakannya. Di sini terdapat satu hal penting yang perlu diperhatikan secara khusus, yaitu pada umumnya orang berpendapat cukup hanya selama 8 atau 10 hari saja mendengarkan Al-Quranul Karim di dalam sebuah masjid, kemudian berhenti. Padahal kalau diperhatikan ternyata ada dua sunat yang berbeda. Yang pertama, membaca seluruh Al-Quran dan mendengarkannya dalam solat tarawih adalah sunat yang tersendiri. Yang kedua, melaksanakan solat tarawih selama bulan Ramadan penuh adalah sunat yang tersendiri juga. Jadi apabila kita melakukannya seperti tadi, berarti kita hanya mengamalkan satu sunnah dan meninggalkan sunnah yang lain. Adapun bagi orang yang sedang melakukan perjalanan ataupun karena alasan yang lain sehingga sulit baginya untuk melaksanakan solat tarawih di suatu tempat, maka sebaiknya ia membaca Al-Quran dalam beberapa hari sehingga perjalanannya itu tidak mengurangi pembacaan Qurannya. Tetapi jika ada kesempatan baginya melaksanakan solat tarawih di suatu tempat, maka hendaknya ia melaksanakannya. Dengan demikian, pahala mendengarkan bacaan Al-Quran dalam solat tarawih tidak tertinggal dan urusan pekerjaan pun tidak terganggu. Setelah menyebutkan tentang puasa dan tarawih, Rasulullah SAW mengalihkan perhatian kepada kepentingan ibadah-ibadah fardu dan nafil, yaitu pahala bagi satu amalan nafil pada bulan Ramadan sama dengan pahala mengerjakan amalan fardu pada bulan lainnya, dan pahala bagi satu amalan fardu pada bulan Ramadan menyamai pahala melaksanakan 70 amalan fardu pada bulan yang lain. Di sini penting sekali bagi kita untuk memikirkan ibadah-ibadah kita. Berapa banyak perhatian kita terhadap melaksanakan ibadah-ibadah fardu pada bulan yang berkah ini, dan berapa banyak peningkatan terhadap penambahan dalam ibadah-ibadah nafil kita. Sebagai contoh, sikap kita terhadap amalan fardu pada saat ini iaitu dalam salat subuh, biasanya setelah makan sahur kita tidur lagi, sehingga banyak di antara kita yang melakukan salat subuh secara qada. Minimal sering tertinggal salat subuh berjemaah. Seharusnya mensyukuri nikmat makan sahur itu dibuktikan dengan menunaikan kewajiban yang paling penting. Tetapi malah kita abaikan dengan cara mengkadarnya ataupun kurang sempurna.
dalam mengerjakannya. Padahal ahli-ahli usul telah menetapkan mengenai kurang sempurnanya solat yang dikerjakan tanpa berjemaah. Begitu juga pernyataan Rasulullah SAW dalam satu riwayat bahawa tidak sempurna solat bagi orang yang tinggal berdekatan dengan masjid kecuali di masjid. Dalam kitab Mazahirul Haq, kita mendapati apabila seseorang tidak memiliki alasan yang kuat untuk tidak solat berjemaah, maka dia tidak akan mendapatkan pahala solat walaupun kewajipannya telah gugur. Alhamdulillah, itu salah satu hadis tentang keutamaan daripada bulan Ramadan. Semoga menambah semangat kita, amalan kita di bulan Ramadan. Kita tutup dengan doa subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.